IPFT Party Foundation Day wngyakheba IPFT Party achaima salno rwgwi tini palaijakha Korbuk Hati Lukukuthum Habanok kholao. A pandao nograi motom wngwi phai manjak phaikha Cabinet Montri borom gwnang Sukla Charan Noatia. Abono karwi bwtai juda juda tang bedekni adong tai adongjuksong. Choya karwi naitongdi Kubui Kok TV. IPFT long live! Long live, long live! Tipraland long live! Long live, long live! IPFT ni bisingtwi Tipraland swnamnai! Swnamnai, swnamnai! IPFT ni bisingtwi Tiprasano mwthangnai! Mwthangnai, mwthangnai! IPFT. Ek khlaikha chini IPFT ni office secretary, chini borom gwnang Buddha Debbarma, tei ang sakphang khoroksa tongo. Prai 14-15 bosor IPFT sara Tripura o kwbangsa abono jagao phano wngwi mano. Rajniti babe baksa abono kotor problem chwngno beng wngwi mano. Chwngno hingsa khlai mano. Ba chwngno tikari rwui mano. Rajnitik basa tei public ni thani o market o ba bazar o chwng open bason rwnani thangkha kangkai. Hajar ta kok ni explanation rwna thangkha kangkai. 5 bosor ya, 10 bosor ya, 15 bosor borok ni thani o thangwi prochar bason rw phano kono dino paiya. Aboni bagwi chini IPFT ni ideology. IPFT ni ideology hingkha khe, IPFT ni party hingkha khe teisa buini se juda. Saimya buini nirbachon ni jorao others political party rok nirbachon phaio, nirbachon thango. Kintu borok ni thani o leader rok tei swlaijakya. Leader rok tei change wngya, tamo khe ideology swlai swlai laiwi election contest khlai laio. Ideology swlai swlai laiwi election contest khlai laio. Tamo bwskangni ADC ni nirbachon wngkha kaisa ideology phainai. Bwskangni parliamentary election wngkha tei kaisa ideology phainai. Tei ni assembly election wngkha teisa ideology phainai. Kintu IPFT ni ideology buini haiya. NC Debbarma bini netritwo puila 2009 o chengjakha. Tabuk se porjonto NC Debbarma kwrwi phano, tabuk se porjonto IPFT ni ideology tabuk bo tongo. Buini hai more demand, more power, more issue ya. Aboni bagwi chwng jora jora o nangni thani o ma sao. Baksa leader phainai thangnai. Tabuk se porjonto sara Tripura o national political party wngthok, regional political party wngthok, bigoto 10 bosor, 15 bosorni Tripura ni rajniti ni poristiti o je netritwo bachanai, abo maximum IPFT ni obodan bai se tabuk sara Tripura o netritwo ni samung khlai tongo, sudu IPFT party o ya, other all political party o bo IPFT ni obodan, IPFT ni leadership khlai thangnai rok ni IPFT ni contribution tongo.